Те проектэсь топавтови эрямос 2010 иестэ саезь. Арсицязо межэтнической журналистикань гильдиясь, кона пурназель кемнилее иеде теде икеле. Те вейсэндявксонть эрявиксчизэ покш, теезельгак редявикс тувталонь коряс. Был своего рода клуб журналистов, где собрались журналисты, которые, в общем-то, освещали межэтническую тему, этническую тематику, так сказать, вели. И когда вот наши коллеги там собирались, когда материалы изучали, там было очень много всякого разного, очень много ляпов. И доходило до того, что многие из наших коллег просто путали, допустим, регионы, названия регионов, не говоря уж там об этносах. Массовой информациянь средстватнесэ ильведевкстнэнь витемга ды а нолдамга важодемась, чарькодеви, максы паро цётавкст. Ялатеке неень шканяк эрсить тевть, зярдо вейке валсо покордавить раськеть, мезесь вети ачарькодемас ды сеедьстэ кажов тевс. Кой-кона газетатнесэ этнической историянь, ну, пря лангс шарфтвель, пильге лангсто пря лангс. Вот. Историческая, этническая геройтне, голга всякой выдумывали небылиц от истории. А сейчас там пекаш, но нинга все равно неяви, ёвтниде. Или наоборот, эряви тештемс циберь историческая геройтнень голга, ломантне, конат тень содавт, чтобы минь воспитывали гордость нации, этности, ломантнень, гордость и кельгема, эсь ёлма родинанкенди. Секскак эрьва журналистэнтень статьянь, сюжетэнь, радиопередачань анокстамсто мереви свал педе-пес тонавтнемс теманть, парсте арсезь ды эсь тевень содазь топавтомс важодеманть. Этножурналистикасо таштазь содамочитнеде, топавтоматнеде пачтясть семинаронь инжетне, национальной печатень ды электронной СМИтнестэ Сияжар ды Вайгель редакциянь представительтне. Ёвтама, радиосто коллеганок теде тешкстыть васенце покш юбилеест, конантень эсь вийсэ анокстасть ёвкс марто кавто дискть. Кемень кизэть ютасть се шистэнть, зярдо минь лисинек васенцеде эфирэв, те омбоце апрельстэ кармай, мон кода меремс васенце шистэ киго вайгельсэ покодян. Эстем ламо полавтсь монесэнь и вайгель тесэ, эвндасть од рубриканьки, студиясонть пек ламо инжеть и од ломанть, кода меремс политикть, общественная деятельность. Истямка веле эрясть, конань минь тявтажо панжадо седеть ваймот вастнекшнесазь ломантне сем пек интересность, сынь фало тонавтедезь мистевок. Минь, кода меремс, терявтнетяно мафлят, кшнемс се вешкстнэс, конань миденк путызь, зярдо пуроптфель вайгельс. Истят вастовоматне покш лезэвчидест ды эрявиксчидест тешкстыть студенттнэ. Сеть, кить неень шкане тонавтнить, ды сеть, кить сюлмизь эрямо кист журналистиканть марто. Кода мон оштё тонавтнинь, те ульнесь покш кеняркс, зярдо миненек сыть журналистт, конатне уш роботыть национальной изданиясо, лия изданиясо, телевидениясо, радиосо, сынь ёвтнить эсест важодемаст эйстэ, кодат проблемат, кодат наоборот удачат сынст вастневить важодемаст эйсэ. И миненек те пек марявсь покш тевекс. И ней, зярдо монгак тей сынь общероссийской изданиястонть, финно-угорской газетастонть, ведь можно меремс Саранскоенть минек лемдямс центром притяжения финно-угорских народов. Ведь тесэ минек ассоциация финно-угорских народов Российской Федерации, конань прявтозо Петр Николаевич Тултаев, Поволжский центр культур финно-угорских народов, конань прявтозо Раиса Ивановна Акашкина. И тесэ с 2007 года саезь кармась лиснеме общероссийское издание «Финно-угорская газета». Вот минь тень ланга карматано ёвтнеме. Есть жо гильдия межэтнической журналистиканть ланга, конань минекгак Саранскойсэ ули эсензэ отделениязо. Вастовомасонть а весть кортазель национальной кадратнень асатомадо кевкстемась. Те тевенть витемга филологиянь факультетэнь деканось Юрий Мишанин тешкстась. Мокшонь эрзянь отделение студенттнэнь специальная программа тееме журналистской. Вот. Сынь, вот сейчас ушодыть семинардо мейле уже седе тов карматано сынь тонавтнеме журналистэнь тевтнень. Арсемась поладомс истят вастовоматнень кирдезель ве мельсэ. Истямо лувсо ушодыця специалисттнэ седеяк парсте чарькодьсызь журналистэнь тевень прявт смустенть. Содамга, тедеде межэтнической журналистикань школатне ютыть масторонок 23 регионсо. Прядовить весероссиянь конференциясо, кона коень коряс юты Московсо. Ольга Чернова, Андрей Климантьев, Кулят.